To jest Czechy, jeden z naszych krajów sąsiadujących i jak widzimy na mapie, klasyczny kraj bez dostępu do morza. Oznacza to kraj, który jest całkowicie otoczony przez inne państwa i nie ma bezpośredniego dostępu do morza. To duży problem w dzisiejszym zglobalizowanym świecie, gdzie niemal wszystkie ważne towary są transportowane drogą morską. Ale co, jeśli powiem Ci, że w rzeczywistości Czechy mają dostęp do morza i to w Niemczech? Bo to jest część portu w Hamburgu, jednego z najważniejszych centrów przeładunkowych w Europie, kluczowego dla niemieckiej gospodarki. Jednak to, co widzisz na tym zdjęciu, nie należy ani do miasta Hamburg, ani nawet do Republiki Federalnej Niemiec. Nie, to tak zwany port moldawski, będący własnością Republiki Czeskiej, która znajduje się ponad 500 kilometrów dalej. Tak więc jest kawałek Czech w samym środku Hamburga. Prawie 100 lat temu ten port został przyznany Czechom i nadal chcą oni utrzymać swój dostęp do morza. Ale jak port trafił w ręce Czechów i dlaczego miasto Hamburg teraz próbuje za wszelką cenę odzyskać ten odcinek portu? Przyjrzymy się wszystkim tym pytaniom w dzisiejszym filmie. Miłego oglądania. Początki dzisiejszego portu moldawskiego sięgają końca XIX wieku. W tamtym czasie został on założony jako zwykła część dużego portu w Hamburgu, w dzielnicy Waltershof. Szybko stał się jednym z najważniejszych terminali do importu węgla i rudy. Oba surowce miały kluczowe znaczenie dla rozwijającego się przemysłu w Hamburgu. Podczas I wojny światowej oczekiwano również, że odegra strategiczną rolę w gospodarce wojennej. Ale czas, kiedy był własnością miasta Hamburg, wkrótce miał się zakończyć, bo traktat wersalski zobowiązał pokonane Niemcy do zapewnienia nowo utworzonej Czechosłowacji dostępu do morza bez CEA. Dla Czechosłowacji było jasne, że chce ona posiadać część portu w Hamburgu. W końcu rzeka Łaba odgrywała kluczową rolę w zaopatrzeniu kraju. Gdy spojrzymy na nią na mapie, zobaczymy, że ma swoje źródło we wschodnich Czechach, niedaleko granicy z Polską, następnie przepływa przez Niemcy i w końcu uchodzi do Morza Północnego w Hamburgu. I tak od 1922 roku trwały negocjacje dotyczące tego, które dokładnie nieruchomości Czechosłowacja otrzyma w porcie w Hamburgu. Początkowo miasto hanzeatyckie oferowało wschodnią część portu Spreehafen, ale Czechów to nie satysfakcjonowało. W rezultacie negocjacje przeciągały się przez kilka kolejnych lat, aż w listopadzie 1929 roku został podpisany ostateczny kontrakt przez obie strony. Ceci est la République tchèque, l'un de nos pays voisins et, comme nous pouvons le voir sur la carte, un pays enclavé classique. Cela signifie un pays complètement entouré par d'autres pays et qui n'a pas d'accès direct à la mer. Un problème majeur dans le monde globalisé d'aujourd'hui, où presque toutes les marchandises importantes sont transportées par bateau. Mais que diriez-vous si je vous disais qu'en réalité, la République tchèque a bien accès à la mer, et cela en Allemagne? Car ceci est une partie du port de Hambourg, l'un des hubs de transbordement les plus importants d'Europe et essentiel à l'économie allemande. Cependant, ce que vous voyez sur cette image n'appartient ni à la ville de Hambourg, ni même à la République fédérale d'Allemagne. Non, ceci est ce qu'on appelle le port de la Vltava, propriété de la République tchèque, qui se trouve à plus de 500 km de là. Il existe donc un bout de la République tchèque en plein cœur de Hambourg. Il y a presque 100 ans, ce port a été accordé à la République tchèque et celle-ci souhaite toujours conserver son accès à la mer. Mais comment ce port est-il passé entre les mains des Tchèques et pourquoi la ville de Hambourg tente-t-elle maintenant par tous les moyens de récupérer cette partie du port? Nous allons explorer toutes ces questions dans la vidéo d'aujourd'hui. Bonne lecture! Les origines du port actuel de la Vltava remontent à la fin du XIXe siècle. À cette époque, il a été fondé comme une section ordinaire du grand port de Hambourg dans le quartier de Waltershof. Il s'est rapidement développé pour devenir l'un des terminaux les plus importants pour l'importation de charbon et de minerais. Ces deux matières premières étaient d'une importance cruciale pour l'industrie émergente de Hambourg. Et pendant la Première Guerre mondiale, il devait également jouer un rôle stratégique dans l'économie de guerre. Mais l'époque où il appartenait à la ville de Hambourg allait bientôt prendre fin. Car le traité de Versailles stipulait qu'après sa défaite, le Reich allemand devait fournir à la nouvelle Tchécoslovaquie un accès exempt de droits de douane à la mer. Et pour la Tchécoslovaquie, il était clair qu'elle voulait obtenir une partie du port de Hambourg.
Après tout, le fleuve Elbe jouait un rôle essentiel dans l'approvisionnement du pays. Lorsque nous le regardons sur la carte, nous voyons qu'il prend sa source à l'est de la République tchèque, près de la frontière avec la Pologne, puis traverse l'Allemagne pour finalement se jeter dans la mer du Nord à Hambourg. C'est ainsi qu'à partir de 1922, des négociations ont commencé pour déterminer quels biens fonciers les Tchèques devaient recevoir dans le port de Hambourg. Initialement, la ville hanséatique a proposé la partie orientale du Spreehafen, mais les Tchèques n'étaient pas satisfaits de cette offre. En conséquence, les négociations ont duré encore plusieurs années jusqu'à ce qu'un accord final soit signé par les deux parties en novembre 1929.